Hello, and welcome back to the channel. As most of you know, I'm Topher. And for those of you who don't know and just randomly decided to click on my video, welcome to the channel. I'm Topher. Thank you for stopping by. So we're here to do a reaction, and we're diving back into Cutie Pie the series. We're diving into episode 5, end of episode 4. Leanne had talked to Kua's mom and was like, hey, I think it's time that we should start living together. And she's like, go live with a fine ass man, baby. Go on ahead, get you yours. So against his, not really against his will, but he didn't really want to, but he kind of gave into it. Kua went and he moved in, and he was pleasantly surprised by the house and the decor. And it's like, oh, you like this kind of house? And Leanne showed him to his room, and he went to the closet. He's like, how come there's clothes in here already? He's like, well, I'm staying here too. Plot twist that, saw coming, but still fun nonetheless. So we're gonna just dive in and see what shenanigans happen this episode.ไม่ได้ตกลงกันไว้ซะหน่อยเฮียแค่บอกว่าจะให้เก้อย้ายมาอยู่กับเฮียไม่ได้บอกว่าเก้อต้องมานอนห้องเดียวกับเฮียนี่ I mean, girl, เดี๋ยวเก้อจะให้เฮียอธิบายให้ฟังทุกอย่างเลย don't question gifts the Lord has given you. ก็ต้องนอนด้วยกันสิหรือหนูเก้อไม่ได้คิดแบบนั้น เก้อไม่ได้เป็นผัวเก้อจะถอนม่าน Just those micro expressions that Leanne's making. โบราณเขาว่าโดนจับคุมถุงชนอยู่ด้วยกันไปนานๆนะเดี๋ยวก็รักกันเอง Child, he เฮียไม่ trying. บ้าไปแล้วเหรอ He making an effort. ใครโดนจับคุมถุงชนที่เก้อยอมมั่นกับเฮียเพราะว่าเก้อสนิทกับเฮียตั้งแต่เด็กๆต่างหาก อ๋อเหรอ หรออะไรวะเนี่ยตั้งใจจะมากวนประสาทกันชัด I don't think it's his nerves he's trying to get on, but okay. ๆได้ It's a start. เฮียอยากให้เก้อนอนห้องเดียวกับเฮียมากใช่ไหมล่ะ Kinda, yeah, a little bit. เกื้อนอนกลนมากเลยนะครับ เฮียมีเอียปัก แล้วเกื้อก็นอนดิ้นมากด้วยดิ้นอย่างนี้เลย Well, girl, the bed's huge. It's fine. ยังอยากให้เกื้อนอนด้วยอยู่ไหมล่ะ Girl, he gonna show you how he gonna wrestle you down. You start tossing and turning in the middle of the night. ใช่ไหม Child, จะทำอะไร child, นี่นักหรอ child. เฮียมีกุญแจมือ Ooh, yes, หนูเก้ออยากลองไหม yes, I do. Yes, he does, not me, him. ว่าไงตัวแสบมีเหตุผลอื่นไหม Girl, why you always so close to his face, Lord? เฮียไม่ใจร้ายกับหนูเก้อหรอกห้องหนูเก้ออยู่ตรงข้ามหนูเก้อจะเลือกห้องไหนก็ได้นะ Child, these head games. Oh, Lord. Oops, child. Girl? It's like เอา two. หน้ามาใกล้อยู่ได้ Like I keep saying. ไม่กล้าดิ เฮีย Child. กล้าล่ะ I mean, technically, it already has, but we don't count that one. Time wasn't right yet. เฮียเล่นอะไรก็ไม่รู้ เกื้อไปแล้ว Even though Kua keeps like, yeah, I'm breaking off the engagement, blah blah blah. Like, there's still some part of him deep down, and maybe not that deep. Maybe it's a little bit closer to the surface that wants it to happen. He wants this attention, but ห้องนี้ห้องกูเลยเนาะ เกือบเสียความบริสุทธิ์แล้วไหมล่ะ I mean, girl, it was just a ขึ้น kiss. เตียงเฉย What if your parents been telling you? กลับอย่างนั้นเลย เฮียแม่งโคตรไว้ใจไม่ได้
Y'all can't believe those lies that parents told you, like if you kiss, you'll get pregnant. If that were the case, I would have had so many kids in my 20s, Lord. โอ้ห้องนี้มันอะไรวะเนี่ยทำไมมีแต่ของที่เราชอบวะเฮียไม่มีทางเตรียมเสร็จใน3 วันแน่ The room is ๆหรือ gorgeous. ว่าเฮียทำไว้ตั้งแต่แรกแต่ของพวกเนี้ยเฮียเนี่ยนะหรือว่าแค่บังเอิญที่เฮียชอบของแบบนี้เหมือนเราหรือเฮียรู้หมดแล้ววะ Yes, yes, he does. แต่ก็ไว้ใจไม่ได้อ่ะ I love this music too. Oh, ที่เนี่ยบ้านใหม่เอ้ยเป็นแค่บ้านชั่วคราวบ้านชั่วคราวของพวกเรา จะทำตัวเคยชินให้มันมากนักไม่ได้นะเว้ยเข้าห้องก็ต้องล็อกประตูทุกครั้งด้วยเข้าใจไหมอย่างมากอีกไม่นานเกินเดือนพวกเราก็จะย้ายกลับไปอยู่ถ้ำของพวกเรา we'll see. เฮ้ยเชี่ย หนูเกื้อเนี่ยจะออกไปออฟฟิศแล้วนะ เดี๋ยวตอนเย็นน่ะค่อยมาบันทึกลายนิ้วมือสำหรับรหัสเข้าบ้าน ถ้าหนูเกื้อจะออกจากบ้านน่ะอย่าปิดประตูนะ เดี๋ยวจะเข้าบ้านไม่ได้ อะไรนักหนาวะจะไปก็ไปดิ เฮียไม่ไปไหนหรอก เฮ้ย ที่เฮียพูดเมื่อกี้ได้ยินหรือเปล่า The computer error is going through his head. ครับเกิดได้ยินครับ งั้นเดี๋ยวเจอกันตอนเย็น ถ้าหนูเกื้ออยากทานอะไรเป็นพิเศษอะไลน์บอกเฮียแล้วกัน ครับเฮียเฮียมีอะไรอีกหรือเปล่าครับเฮียครับ Girl, he went to work. Or he's just waiting on the other side of the door for you, maybe. Who knows? Who knows what games he's playing right now? ไปแล้วมั้งเฮ้ย ห้องเป็นยังไงบ้าง เล็กไปหรือเปล่า Small is not the adjective I would use to describe this room หนูเกื้อ or anything in this room right now. โอ้ยเกินเหนื่อยจะถอยแล้วนะครับ เจอเฮียทีไรอะต้องมาซ้อมเต้นลีลาด These are facts. He is a very predatorial, aggressive kind of approach to him. ไหนๆเฮียก็มาแล้วอะเฮียจัดห้องให้เกื้อแบบเนี้ยเฮียชอบเหรอครับทำไมเกื้อไม่รู้เลยอะ เฮียชอบ ของเฮียเองอะถ้าหนูเกื้อไม่ชอบอะเอาไปขายทั้งหมดเลยก็ได้นะ หรือถ้าหนูเกื้อไม่อยากอยู่ห้องเนี้ยย้ายไปอยู่ห้องอื่นก็ได้ คิดซะว่าบ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านของหนูเกื้ออีกหลัง I love this tie. I probably said that last episode too, but เดี๋ยวเว้นห้อง I love ทำงา this นเฮีย tie. นะ เกื้ออยู่ห้องนี้ดีแล้วครับ ส่วนห้องทำงานเฮียเกื้อไม่ยุ่งอยู่แล้ว Until you go to work. งั้น Lord, I swear, such a close face talker. I don't mind it personally. Like he can come talk in my face like this any day of the week he wants to, but is necessarily the approach for. Okay, it's a little cheek kiss. He is making an effort. It might be an aggressive effort, but he's making an effort. It was a cute little cheek kiss. He is trying. He got a glimpse of the real Kua, and he's like, you know what? I might try and make this happen.
ฟีลสามีจูบแก้มก่อนออกไปทำงานไม่ใช่หรออยู่ที่ยังเจออย่างนี้ทุกวันจริงดิ Girl getting body chills. จะเคิร์ไม่ได้นะเว้ย He's like, you must not fall for it. I'm like, you know what? I will trip. I will fall. Let's go. I'm putting up no fights. You want it? Here it is. Oh, that bath. One of my goals in life, like my immediate goals, well, not immediate, but goals in my household, is to have a full-sized bathtub that can fit a human adult. Because like right now I have the bath shower combo in my master bathroom that came with the house, and I just haven't had the funds to do like any kind of renovation, especially since my kitchen exploded a couple months back, and that took a lot of this money I had in my savings. But yeah, that is one of my goals, to just get like a full human-sized bathtub in place of that bath shower combo so that I can just relax and chill. หรือว่ากับดักวะ Girl, even if it is, just play the damn game. You can't เพื่อจะชอบใช่ไหมล่ะเฮีย you can't just walk on eggshells this whole time while he's not home. You're bored out of your damn ทำ mind. ไมครัวเยอะจังวะ Because food is important. Nutrition is important. I want it. I want the kitchen. นี่กะจะไม่ให้ออกไปไหนเลยใช่ไหมเนี่ย I mean, it's only a couple bags of salad, girl. เบื่อ รู้จักหนูเกื้อน้อยไปซะแล้ว All the alarms go off. It's a sex dungeon. What? Oh, okay. Maybe not. อะไรวะเนี่ย Now, did he already have it, or did he put it there and tell him not to go in that room? Specifically because he knew he was going to go in that room, because he's stubborn as hell, doesn't like being told what to do. Me. Well, there's my answer. ของขวัญขึ้นบ้านใหม่ จากเฮีย Well, there we go. เฮียรู้ได้ไงวะ พวกกูชอบอะไรพวกเนี้ย Yes. And he knows you well enough to know that if he tells you not to do something, your ass is going to go do กับ it. หนูวะแต่เฮียก็เพิ่งบอกว่าชอบอะไรแบบนี้นี่หว่า แค่บังเอิญแหละ แค่เดา ไม่หรอก เฮียไม่รู้หรอกว่ากูชอบ Girl. ช่างแม่งกูขอตีระบายอารมณ์หน่อยแล้วกัน Of course he's watching. Josh says they have a camera in the actual room instead of just in the hallway. It's like, what if he closed the door? Oh, Lord. I
guess we drummed a little too hard. I mean, I doubt he's getting butt ass naked right there in the middle of the office or wherever the hell it was. คุณเหรียญครับเรามีปัญหาที่เพนทากอนแล้วครับ เฟย Boy, now not the time. With your sexy จั ass ด self. การเอากล้องวงจรปิดในบ้านออกให้หมดเลยนะ เหลือแค่หน้าประตูบ้านไว้ก็พอ แล้วอย่าลืมตามช่างมาติดแอร์ห้องซ้อมดนตรีด้วย ได้ครับ และเนี่ยครับปัญหาเนี่ยค ต รั อบ นนี้ Okay. You better give your boo some privacy. Okay. I mean, because it's his fucking house, so if he want to have cameras, whatever, he can have cameras, make sure his house is secure. But like, okay, you know what? I'm not trying to spy on his private time, whatever. I'm gonna give him. Okay. ขอโทษครับเฮียสามารถหน้าทูนเซฮัลโหลชุด ชุดเนี้ย พัก5 นาทีครับเด็ก ขอบคุณค่ะ พี่เดียว ๆ มีอะไรเหรอครับ พี่เดียววันนี้มีเด็กใหม่มาด้วยเหรอคะ เด็กใหม่เหรอคะ ไม่รู้เลยอ่ะ He's tall and handsome, and I want him to be my คุณลุงเด็ husband. กใหม่ You better walk in looking all delicious and just staring so intensely. ฝากเนื้อฝากตัวไว้นะครับ ครูพี่เดียว Lord, that man is beautiful. He's got good hair. Not great form, but he's got good hair. Ooh, the way Dale's raising his eyebrows, child. เด็กอย่าไปหัวเราะพี่เขาสิครับ It's cute. Speaking of cute, hello. Nipple. ใจคอจะมีแต่อาหารเพื่อสุขภาพหรือไง ไม่กินขนมบ้างหรือไง I mean, girl, have you seen his body? Of course he eating healthy food. Hashtag product placement. Although, I was gonna say, it looks like aloe juice, because I love me some aloe juice, and that's usually the bottles that they come in. But I don't see the pulp, so maybe it's not aloe juice. Something the similar kind, maybe? I don't know. Either way, I'm sure it's refreshing. นี่ต้องทำเองเหรอวะเนี่ย หรือว่ามีแม่บ้านคอยมาทำให้ทำไมดูไม่ค่อยมีอะไรที่พอจะกินได้จริงๆเลยวะ Oh, that's right, baby. You don't know how to cook. And DL's not here to help. ว่าไปที่ผ่านมาก็ไม่เคยรู้เลยปกติเนี่ยใช้ชีวิตยังไง หรือว่าเฮีย What if he's a vampire? I mean, heaven knows he's got the heavenly cheekbones and the sinfully delicious body to be one, sure. Girl, you've seen him out in the sunlight. You didn't see him sparkle. You didn't see him burst into flames. None of that stuff. You've seen him eat at dinner with you. But if we're gonna get this little vampire fantasy, that's fine with me. Go ahead and bite his neck. God, his teeth are so gorgeous. Like, taking the fangs out of the picture, just his teeth are gorgeous. บ้าไอ้เกือกเพ้อเจ้อไปกันใหญ่แล้ว เกินไปแล้วนะใส่ช่วงนี้เครียดไปมั้ง I don't know. I feel like it could probably go a little bit further, but okay, that's fine. Nipple.
Help! My man found out. Did nobody say you needed a shirt for this SOS? เดี๋ยวไม่ได้ตั้งใจจะขำเฮียนะครับ แต่คือท่าเฮียมัน เฮียไม่ได้จะมาคุยเรื่องนี้ ถ้าเป็นเรื่องที่เดียวเป็นครูที่นี่ เดียวแค่มาทำงานพิเศษหลังเลิกเรียนนะครับ แล้วทำไมไม่บ Why อก you เฮี keep ย slamming? ไม่เลือกที่จะโกหกด้วย Oh, we did talk about the lies before a number of times. But you can stop the slamming. Unless you're gonna slam me against the bed or something. เดียวไม่ตั้งใจ in จะ which โก case, หก let's เฮีย go นะครับ ahead, but แต่เดียวแค่ยังไม่มีโอกาสบอกเฮีย ก็เลยโกหกอะนะ ที่ผ่านมา ที่บอกเฮียว่าไปกับหนูเกื้อ หรือว่าไปทำงานชมรมอะแล้วต่อไปนี้เฮียเชื่ออะไรคนเดียวได้อีกอะ ขอโทษครับเฮีย are you? Because you keep doing this lying thing, and I know you don't mean anything super deceptive by it, but baby, he keep telling you he don't like the lies, and you're making it hard for him to trust you. He's like, I'm still a teacher. I will counter your every move. เฮียไม่ได้โกรธเฮียแค่อยากรู้ว่าคนเดียวทำอะไรอยู่ หรือว่าไปไหนกับใครอะเฮียแค่อยากจะ A little controlling, but you know, we've had this conversation yeah. already. เฮ้ย Let me protect you from this beast. Who I'm pretty sure has been here this whole time because he looked like he just straight chilling. He didn't look like he just rolled up in here. He's like, babe, it's just a puppy. It's fine. ไม่ต้องกลัวหรอกครับเฮีย น้องเป็นของเจ้าของที่นี่ครับ God, he has some good hair. Ugh. My husband. One of them anyway. Y'all know I got like 800 of them. ครับครับ Hey, how's it going, Mr. Lian? It's going better now. เห็นแต่คนสวยเนาะ ผมไม่ค่อยมีเวลา คุณพร้อมคุยเลยไหม Take off your pants. อ๋อ ใช่ วันนี้วันศุกร์นี่หว่าต้องมีประเด็นนี่เนาะ ดื่มแอลกอฮอล์หรือกาแฟไหม ไม่ละผมไม่จุกกับกาแฟ ดื่มแล้วมันปวด ไม่เอาดีกว่าครับ Something good. I like this music change. อ่านไทยไม่ค่อยออก เดี๋ยวให้คนอื่นอ่านให้ ผมขอคำตอบก่อนวันอาทิตย์ได้ไหม ได้ ผมไม่ต้องคิดมากอยู่แล้วแต่คุณแน่ใจแล้วเหรอ ที่จะมาเป็นหุ้นส่วนร้านผม เวลาผมจะทำอะไร ผมคิดก่อนเสมอ โดยเฉพาะเรื่องธุรกิจ แต่ร้านผมแทบจะไม่มีกำไร ที่คุณเห็นคนมาเยอะๆ ก็เฉพาะวันที่มีโชว์ของคิริน นั่นแหละ ที่ผมอยากจะหุ้นด้วย เพราะว่าผมไม่อยากมีคู่แข่งแบบคิริน เอาดีๆ สัญญาเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องธุรกิจหรอก เป็นเรื่องส่วนตัวล้วน I mean, ถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวผม
ผมคงไม่ซื้อหุ้นผับบาร์ในซอยทองหล่อเกือบทุกร้านหรอก ผมต้องการเป็นที่หนึ่งในธุรกิจนี้ และก็เหลือบาร์ลับของคุณ คุณเจมินาย ไม่เคยคิดเลยว่าร้านเล็กๆที่ผมปั้นมากับมือ จะเข้าสายตานายทุนยักษ์ใหญ่อย่างคุณได้ ต้องขอบคุณคุณหนูเกื้อกิรติจริงๆ แต่น่าเสียดายนะ เกื้อเพิ่งขอลาออกเมื่อวันก่อนนี้เอง สงสัยว่าร้านผมก็คงกลับไปเป็นร้านเล็กๆกระจอกนอกสายตาอีกแล้ว ขอลาออกเหรอ ใช่ คุณรู้ไหมว่าทำไม เสียดายชิบเป๋ง I'll get him back, baby. Don't you worry. ไอเดียวก่อน It's like, hold on. I'll still be a business partner, baby. It's fine. ผมอยากรู้ว่าคุณต้องการเข้ามาแทรกแซงเรื่องนักร้องผมหรือเปล่า และก็ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นจริง ๆ ด้วย แล้วถ้าเป็นอย่างนั้น จะทำไม ผมว่าคุณกลับไปแก้ข้อความในสัญญาก่อน ว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับการดำเนินกิจการ ร้านเนี้ยคือชีวิตของผม จะยอมให้ใครเข้ามาทำอะไรตามใจไม่ได้หรอก คุณไม่ต้องเป็นห่วง ผมระบุในสัญญาเรียบร้อยแล้ว คุณลองเอาไปพิจารณาดู โอเค คุยกันรู้เรื่องแบบนี้ก็ดี เกื้อมันไม่ลาออกหรอก มันรักการแสดงจะตาย แล้วถ้าคุณเป็นคนที่บังคับให้เขาลาออก แสดงว่าคุณไม่สมควรที่จะเป็นคู่หมั่นของเกื้อ เรื่องนั้นนะให้หนูเกื้อเป็นคนตัดสินใจแล้วกัน Did you close the door? เดี๋ยว ส่ง SOS มาแล้วหายไปไหนวะเนี่ย I mean, you could have called him from inside the house before you closed the door. ทำไมไม่หลับวะไอเดียว ครับพี่เจ เฮ้ย ไอ้เกื้อ คืนนี้นักดนตรีขาดว่ะ มึงมาให้กูได้ปะ ก็ผมเพิ่งบอกพี่เจไปเองไม่ใช่หรอ ผมจะขอพักงานก่อนนะ เอาหน้า ถือว่าทิ้งท้ายนะ ยังไงก็ไม่ได้หรอพี่เจ วันนี้วันศุกร์ด้วย ใช่ วันนี้วันศุกร์ โทษทีว่ะพี่เจ จริงๆผมก็อยากไปนะ แต่ไปไม่ได้จริงๆว่ะ แป๊บนึงนะพี่เจ ไอเดียวโทรมาว่ะ โอเค เอ้าเฮีย พี่ครับ ช่วยปิดเพลงให้หน่อยครับ ไม่รับสาย คงกำลังจัดฉากอยู่ เฮีย มีอะไรเหรอครับ เมื่อกี้เกื้อนอนอยู่ Child caught red fucking เฮียรู้ว่าคือวัน handed. นี้วันศุกร์ที่เราต้องไปเดทกัน แต่พอดีว่าเฮียติดประชุมคงจะกลับดึกหน่อย สัก4 ทุ่มหนูเกลือทานข้าว นอนเลยไม่ต้องรอเฮียนะ เฮีย แต่ที่บ้านเฮียไม่มีอะไรกินเลยนะครับ เกื้อทำอาหารไม่เป็นด้วย แล้วเกื้อก็เพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่คืนแรกอะเฮียจะปล่อยให้เกื้ออยู่คนเดียวเหรอครับ เดี๋ยวให้เฟยส่งอาหารไปให้แล้วกัน หนูเกลืออยากทานอะไร อะไรก็ได้ครับ อะไรก็ได้ งั้นให้เฟยเป็นคนเลือก เฮียครับ งั้นเฮียบอกพี่เฟยให้วางไว้หน้าบ้านก็ได้ครับ เดี๋ยวเกื้อออกไปเอาเอง เกื้อต้องตั้งใจอ่านหนังสือสอบอะครับ โอเค เดี๋ยวเฮียจะรีบกลับไป Oh. ก็เป็นห่วง ออฟฟิศกับบ้านใกล้กันนิดเดียว เฮียไม่ต้องรีบกลับก็ได้ครับ เกื้อเข้าใจครับ โอเค Child. The last shenanigans. เคลียร์ทางให้แล้ว
ว่าไง พี่เจ โอเคแล้วเคลียร์ทางได้แล้ว แต่ขอเล่นคิวแรกเลยนะ ต้องรีบกลับก่อน3 ทุ่ม Nice job man see ya เรียบร้อย Y'all are so many feelings, so many conflicted feelings I got. ไอเดียว ฮัลโหลไอเดียว มึงอยู่ไหนเนี่ย อยู่ที่โรงเรียนอ่ะ แล้วที่ส่ง SOS มาเมื่อกี้คืออะไรวะ อ๋อ ไม่มีอะไรแล้วแหละ นี่กูกำลังนั่งรถไปหามึงจะถึงแล้วเนี่ย ขอโทษนะเกื้อ แต่ว่าไม่ต้องมาแล้วแหละ คือเฮอี้มาหาเดียวที่โรงเรียนอ่ะ เฮ้ยเฮียอีอารวาสปะเนี่ย ก็ตอนแรกที่ส่ง SOS ไปอ่ะ ก็เพราะคิดว่าต้องตายแน่ๆนี่แหละ แต่เฮอี้อ่ะกลับไม่โกรธอะไรเลย ใช่เฮียอีตัวจริงเหรอวะ เดี๋ยวก็ Both of them are changing. เกื้อ บางทีอ่ะ การได้พูดความจริง มันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิด No, what a novel idea. I haven't been saying that since like day one. Just come out and ask him. Just come out and say the truth. But no, fine, whatever. เดี๋ยวมาแล้วอ่ะ เดี๋ยวดิ We can just เดี๋ยว come up with these lies and shenanigans and try not to get. Oh Lord, that's aครับ, good-looking man. ไปกินข้าวกัน Get caught up in Nah, hap- Lord, whatever. I was saying things I don't remember. He came out and knocked the thoughts out of my head. ครับเฮีย Gonna tell the driver to turn around. พี่ครับ ผมไม่ไปแล้วนะครับ ช่วยย้อนกลับไปที่ทองหล่อได้ไหมครับ ได้ครับผม ขอบคุณครับ Also, hello, Mr. Driver. How you doing? ไอ้เกื้อ Come on man you can do this ผมไม่ได้กลับบ้านอะชุดนี้โอเคปะวะ โอเคดิมึงใส่อะไรก็รออยู่แล้ว มันเรียบร้อยไปปะ มึง จุดขายของคิรินมันอยู่ I was ที่ gonna เสียง say he's coming. They're coming for your voice, not for what you're ไม่ wearing. เหมือนใคร But if you really don't like it, you can just take off your sweater, shirt, whatever. I'm sure they'll be fine with that view too. แต่ลุคนี้แม่งไม่ใช่อ่ะ งั้น มึงลองดูไอ้นี้ป่ะ อาจจะพอมีอะไรให้ mix and match ได้บ้าง ลองดูแล้วกัน Or you could just take that nice sheer shirt you're wearing off and let him borrow it so he ไม่ต้องแคร์อะไรแล้ว can have something nice to wear and you won't be wearing a ทำ shirt. ไมพี่เจดูอยากให้ผมเล่นจังวะ Just a Need I suggestion. ก็มึงเป็นคน popular ของร้านกูไง แล้วก็ จะมีว่าที่หุ้นส่วนใหม่เข้ามาดูด้วย ก็เลยอยากจะเรียกแขกมานิดนึง ร้านพี่มีหุ้นส่วนด้วยเหรอ ไม่มี แต่กำลังจะมีแล้วเว้ย ขึ้นอยู่ที่มึงละ ไอ้น้องละ No pressure. It's such a beautiful tone to his voice. 'I like this rhythm. This rhythm. ที่เล่นแบบนี้นี่มันแปลกว่าไงฉันยังสับสนและสงสัยเป็นเพื่อนกันต้องเล่นแบบไหนได้แต่พยายามจะไม่คิดอะไร Beautiful falsetto. ความคิดเวลาที่เราใกล้ชิดมากไปรู้ตัวอีกทีในใจมีแต่คำถามมากมายเกิดที่เธอไว้บอกฉันที่จะแค่ไหนถ้าเธอให้ฉันเป็นเพื่อนเล่นอย่าเล่นเกินกว่านั้นได้ไหมถ้าฉันเล่นเกินเส้นไปเธอรับได้ไหมช่วยบอกฉันสักทีว่าที่ฉันยืนเธอยืน
Do you not? I mean, like, he's not. Leanne's not like undercover or anything. Are we just not spot? I guess we're caught up in the crowd in the performing, but he's very obvious right there. Like I could just peek over and be like, oh hey, he's watching เป็นคน me. ที่มีทั้งแพชชั่นแล้วก็ talent ด้วยนะ Like I said a couple episodes back, a good voice will make you fall in love. And just seeing him genuinely happy and in his element. Come on, baby. Come on, baby. Come on, baby. Come on with these high head voice notes. So we're just not going to worry about him potentially spotting you? Okay. I mean, he did tell you. Also, I would be very, very upset if he had left my house, if he had, you know, followed directions and left my house door wide open for this many hours.เพื่อออกไปเอาของให้คนเดียวมาครับเฮียถึงนานแล้วล่ะครับนานแล้ว รอนานแล้วด้วย สงสัยอยู่ว่าหนูเกลือไปไหนอุตส่าห์บอกแล้วว่าเวลาออกไปไหนไม่ต้องปิดประตู ยื่นมือมา ครับ Spank you. ยื่นมือมา อะไรวะเนี่ย Girl, I already told you I was going to set the security card with your thumbprint. เรียบร้อย ทีนี้จะเข้าจะออกก็ตามสบาย ขอบคุณครับ Although technically, if it was that easy, we could have done it this morning when you were creeping up in my room ท่าที on your way ไม่ out. น่าจะเหนื่อย ครับไม่เป็นไรครับ Well, yes, not telling the truth is exhausting. วันแรกเป็นยังไงบ้าง น้องดื้อไหม Yes. ไม่เลยครับ แล้วไป อากำลังกลัวว่าหนูเกื้อจะแผงฤทธิ์จนเหรียญจะอยากเอาไปคืนซะละ ดื้อแค่นี้ผมจัดการไหวครับ Like, oh no, girl, I'm keeping this ผม one. จัดการได้หวังว่าแผนดัดนิสัยเด็กดื้อจะได้ผลนะครับ ครับ I mean, if by discipline you mean house him in this multi-million-dollar mansion, I too would like to be disciplined, sir. I like that blue on him. ทำไมเฮียตื่นเช้าจังเลยวะ แล้วบ้านก็ใหญ่ มีทางออกแค่นี้จริงเหรอวะ หลบไงดีวะเนี่ย
maybe don't sneak. Maybe just tell him where you're going. หนูเกอร์จะออกไปไหนตั้งแต่เช้า เกื้อเกื้อมีนัดทำโปรเจกต์ฟอร์มูลไฟนอลกับเพื่อนนะครับ I mean, it doesn't have to be this hard to tell the truth, baby. นัดกันเช้าขนาดนี้เลยเหรอ ขยันจัง ทานอาหารด้วยกันก่อนสิ แล้วเดี๋ยวเฮียไปส่ง ก็ดูน่ากินอยู่ หิวอยู่พอดีเลย ก็ได้วะ เฮียทำเป็นด้วยเหรอครับ Of course. Because he's a man. ของเกื้อไม่เอาขิง Everybody loves a man who can cook. And is also rich and has a mansion. A body made for sin. ปลาทังโกะนี่ก็ทำเองเหรอครับ เฮียซื้อตอนออกไปวิ่ง แล้วทำไมไม่ซื้อโจ๊กมาด้วยอ่ะทำอะไรที่ยุ่งยากสมเป็นเฮียจริงๆเลย เป็นยังไง พอใช้ได้ไหม อร่อยมากเลยครับ รสชาติเหมือนร้านแถวบ้านเฮียที่เกื้อชอบกินตอนเด็กๆเลยอ่ะ หนูเกอร์ทานเสร็จแล้วอะรอเฮียอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บนึง เดี๋ยวเฮียไปส่งที่มหาลัย ไม่เป็นไรครับเฮีย เกื้อไปเองได้ครับ วันนี้เฮียว่าง งั้นเฮียก็พักผ่อนเถอะครับ ทำงานมาทั้งอาทิตย์แล้วนี่ เฮียสัญญากับคุณอาไว้ ว่าจะดูแลหนูเกอร์ให้ดี วันแรกหนูเกอร์ก็เข้าบ้านไม่ได้ วันที่สองก็ยังจะปล่อยหนูเกอร์นั่งรถไปมหาลัยอีกได้ไง Exactly. ถ้าคุณอารู้ เขาคงตำหนิเฮีย So you could just be honest and tell him where you're going, and I'll take you there too. Okay, soundtrack. Okay, soundtrack. Okay, soundtrack. Giving me that until we meet again realness. Okay, okay, soundtrack. Hey. เฮียครับ วันนี้วันเสาร์ไม่ใช่เหรอครับ ไหนๆมาส่งหนูเกอร์แล้วอะเลยคิดว่าจะเข้าไปทำงานด้วยดีกว่า Girl, do something else. Go to a theme park. Go get your nails done. Take the day. It's your day off. เฮีย สู้ๆนะครับ For a moment there, I thought we might have gotten a little kernel of truth coming out of him. Of course, Foy in the front, fangirling is me. อะไรล่ะครับ The tie he's wearing, gorgeous. Love it. เห็นไหม ไหนอะครับ ตรงนั้นน่ะ Kiss. ไม่เห็นนะครับ Gotcha. Now he's paralyzed. It's okay, baby. ตั้งใจทำงานนะสู้ๆนะครับ ใกล้เสร็จงานแล้วโทรบอกเฮียนะ เดี๋ยวเฮียจะมารับ ครับ Girl, he floating. He's floating on cloud 9. And Foy up there being the fangirl president, club president, child.
I need me some 4 romance. เห็นบ้านปะล่ะรถไฟ สู้ๆนะครับ He's like, girl, I'm everywhere. I see everything, okay? It's my job. โห วันนี้เกื้อแต่งชุดนักศึกษาเต็มยศเลยนะครับ Child. เกื้อ เกื้อ อ้าวไอ้ศีลมึงพวกกูโดนผีหลอกว่ะ ตอนเช้าแบบนี้เหรอครับ เออ พนมมือ แล้วว่าตามนะ ว่าตาม นะโมตัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ดีนะเข้ามาพอดีเลย Feel all the burn because of those lies you've been telling. เอ้ยมันไอ้ศีลพอแล้ว มันเย็น ทำอะไรกันวะ แล้วว่าเกื้อโดนผีหลอก เรากำลังไล่จิกอัปมงคลให้ออกไป ไม่ใช่เว้ย ตัวสั่นงักๆเลยว่ะไอ้ดิตาเข้าไปเอาแล้ว Oh, yeah, I see. I forgot all about you. I feel like it's been like a week and a half, 2 weeks since I watched episode 4. I forgot all about him and his storyline. Whatever it's gonna be. แกล้งเพื่อนแบบนี้คิดว่าคูลเหรอ I mean, I think his pants got wet too. You might want to let him borrow yours as well. And so much for his plans to go working on his Formula racing. I think that's where he was gonna go. Oh, okay, that's where we ended the episode. Okay. Lots of... I don't know how much necessarily plot development happened in the episode. I guess outside of them coming to terms and loving each other, I don't really know if there's any other overarching plot in the series. So maybe it was plot driven. I don't know. But there was a lot of good just... I was going to say trust building, but no. There was no trust building between... Leanne and Kua, but there was nice dynamic relationship building in a sense. There are lots of cute moments between them, lots of up close personal face talking. Like I keep saying, Lord, y'all are close. Not on an emotional level, y'all are just physically close. Every time y'all talk, you just end up like face to face. I'm like, Jesus Christ, we there is no personal bubble of safety in anyone in this series. We are just like face talking. So there's a lot of that happening, but I like how they actually addressed it. Like in the beginning when Leanne started to, or when Kua was like, oh, I can't share the same bed with you. I snore. I toss and turn. I'm crazy. You sure you want to share the room with me? And Leanne's like, oh, you toss and turn. And then he just pins him down. I'm like, Daddy, yes. Oh, praise Jesus. He's like, it's okay. I got handcuffs. You want to try them on? I'm like, yes, I do. Yes, he does. He does again. Sorry, not me. 'Cause I don't get down like that. I'm good, pure, chaste, innocent, virgin, all that stuff. But and then that seems to be his tactic. Like he inches in very, very close on Kua. He gets very, very close and just kind of makes him squirm a little bit, and then he doesn't, initiate whatever it is it looks like he initiates. So he doesn't necessarily go in for the kiss, except for when Kua's drunk. He goes in really, really close, and then he like says something smart aleck, or he just lets the moment pass. And it's like, okay, so he did that again,
And then as soon as he was getting up, Kua grabbed him by the tie and it's like, bitch, you bring that shit back? It's like, you always talk so close to my damn face and you never do a damn thing. You're scared. And he's like, well, what if I'm not scared? And it's like, okay. So now it's a game of chicken. And then Leanne going in for that kiss. He going in for that kiss. Like, fine, you want to call me out? I'll do it. I'll do it. And then Cool's like, nah, miss me. I can't get, not ready for it yet. I almost lost my virginity. I'm like, girl, me too. Me too. I understand. You can't let these boys just kiss all up on you like this, you know, trying to take your virginity like that. My poor sweet boy. It's okay. It's okay. You fought off the heathen who was trying to corrupt you like that. I'm proud of you, baby. But yeah, I like how they addressed the fact that, and then again when he was in his actual room, and Leanne came in and he's like, look, I'm tired of walking backwards. I feel like we're ballroom dancing or something like this. I'm like, yes, Leanne does have that sort of predator stalking his prey sort of approach to Kua. And Kua, he keep backing himself up into corners. I'm like, okay, eventually something's gonna happen. But yes, that has been the dynamic thus far. But again, Leanne has been making an effort, even though he's got some plan. He's like, I've got a plan to discipline him. I've got a plan to, you know, make him fall for me, or whatever his plan is. He got a plan, which I feel like all these things could have been solved so much easily if we just had an honest conversation. But that's where that's how a lot of these series happen. All the shenanigans that ensue as a result of not doing the easy thing, as a result of not having just a simple, honest conversation, as a result of not just being honest with whoever is saying, yeah, I'm going to teach this karate class, or, you know, whatever. Like, there's so many things that could have just been resolved if we just had a conversation. But again, these series, they drive on that, all those shenanigans that happen when we don't do the easy, sensible thing. So I feel like we're not going to have that conversation for a little while, and that's fine. We'll just see where all these other shenanigans go. But again, whatever plan he has to make Kua fall in love with him or discipline him or whatever it is, like, he's still trying in a sense. I get the feeling like he's the more that we see Kua uninhibited and just without that guise, without that veneer that he throws up, that Annabelle personality that he throws up, you know, to try and pretend like he's this perfect so-and-so partner for Leanne. Every time Leanne sees Kua without that, and he's just genuinely being himself, you can see it in Leanne's eyes. He's like, okay, I might actually like this guy. This he's good. He's cute. I like this guy. And it's like he's getting to see the genuine person. And so there is some vested interest. So even though whatever plan he has may not necessarily be the easiest, most sensible thing in the world, and again, we could just have a fucking conversation about things. There is some interest, and he is making some effort. The little kisses on the cheek, the drum kit in the room where he's like, you know, I told you not to go into this room, but I know by me telling you not to go into this room, the second I leave this house, your ass is gonna go in that fucking room. And he showed up, did. So it's like, okay, I'm gonna leave you a little gift. Here's a drum kit. I really liked the fact that, yeah, he had the cameras up watching his house, which I'm like, okay, that's fine. As someone who's had a break-in attempt and then had to install cameras, I don't have the cameras on the interior of my house, but still, if I had cameras on the interior of my house, it's my fucking house. I can surveil whatever I want to. Like, not saying I'm gonna sit here and like, oh, I'm gonna watch my guests do whatever, but like, no. So he has the right to have surveillance throughout his house to protect his house for whatever, because in case you didn't notice, it's like a multi-million-dollar ass mansion. So like, yeah, I'm sure there's a lot of stuff I would like to keep safe and protected and, you know, keep an eye on. But I like the fact that he was accidentally seeing it, and it wasn't like Kua was doing anything salacious or naughty. He was just taking his shirt off because he was hot. But he saw that, it made him feel some type of way. Very, very happy, I imagine. And then he's like, I don't want to be like a creepy stalker guy, you know. I don't want to, like, sure, I would love to see him shirtless.
It's beautiful, but I don't want to do it like this. Like, I want to earn these privileges on my own. I don't want to like sneak in anything like that. It's like, okay, boy, make sure you take down all the cameras inside the house. Make sure you install an AC in this room. Make sure this blah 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 blah. Give him his privacy. And I'm like, you know what? I like that. I like that. I like that little detail there. So yeah, giving him his privacy, little kisses on the cheek. He's making an effort, but also he's still playing these little games and pulling strings, like partnering up with Jay. Is it Jay? Perth's character. Perth's Delicious has character. Partnering up with him, and then the two of them basically just pulling the strings and manipulating Kua to come perform there that night, because they know that he won't go because he's got the date because it's Friday night. And he's like, oh, let me cancel the date. And then just so many instances in this episode where Kua's life could have been easier if he just said the true words to Leanne. But he's lying, and he's getting caught red-handed in these lies because we got the two ends of the phone conversation sitting right next to each other. It's like, Lord, baby, baby. But okay, I get it. We're still hiding. We're not sure if Leanne knows everything, even though all the signs point to yes. Whatever, we're still hiding things. But yeah, there's so many times where he could have just told the truth and life would have been so much easier. But you can see him starting to feel some sort of butterflies in his stomach again, because like, yes, obviously he's crushed on Leanne all these years, and then when we came into the series, that was him reaching that breaking point where it's like, oh, okay, fine, Leanne only wants to be with me out of some promise to my family. Well, I don't want to do that to myself, so no, we're gonna end this engagement. But those feelings were there beforehand, and you can start to see those like butterflies start to peek up a little bit more with each little thing that Leanne's doing. And it's like, okay, we're building the relationship. We're not building trust. Ain't a damn bit of trust being built in this relationship yet, but we're building up the relationship with some cuteness and some butterflies. I'm like, okay, eventually the trust will come into the picture, I hope. And then we had the brief little scene with Dio and, is it Yi? I don't know why I can't remember his name. I mean, it took me forever to remember Dio's name. Sexy, black, great hair, just sexy man, Dio's partner. Like, we had the nice little scene with them at the martial arts studio, and again, like I keep saying, and then Dio even acknowledged it when he was on the phone, when he returned Kua's phone call. He's like, you know, maybe it's not so bad to tell the truth. I'm like, what a great idea. Who would have ever thought that the truth would set you free? Who would have thought that the truth would be a good idea? I don't know. But let's keep trying these lies. Because it's like, he keeps telling you. I've seen him say it at least 3 episodes at this point. I don't like liars. I don't like lies. And then Dio just turns around and waterfalls of lies, just blah, blah, blah. And again, it's not anything malicious on Dio's part. He's not trying to be deceptive or whatever, but for whatever reason, the lies just keep blah, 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 blah. And it's like, you know, it gets hard to trust you. You're a sweet boy. And yes, you're adorable, and I don't want to see you hurt. I don't want to see you cry or sad or anything like that. But like, I keep telling you, just tell me where you're going. Just be honest with me. I don't like lies. And then you just keep waterfall of lies. Like you're not even trying. It just boop falls out of you. And I'm like, you're making it very, very hard for me to trust you. Okay. So I like that conversation that they had there. I like that we're potentially in an honest place moving forward, at least with them. We'll see. But it seems like we were in a place of some sort of honesty between the two of them, where they could just like, okay, yes, I'm going to do this, this is what I'm doing, okay, this is what I'm seeing, blah blah blah. So we'll see what comes of that. And then I totally forgot about the other character. I forget what his name is right now, the one who I keep trying to ship with Sin, who came in and, you know, saved the day at the end, that last little scene there when they were all trying to decurse Kua with the holy water and whatnot. And it's like, you guys think it's fun to pick on your friend like this? Here, take my shirt. And I'm like, okay, chill
chill, Romeo, chill. Calm down, Hercules. I'm not a damsel in distress. It's just my friends being stupid. That it's fine, baby. Calm down, okay. But you know, thank you, I guess. He's getting like real close and intense too. I'm like, Lord. So the more that I see him, the less. Like at first when I saw him, I was like, oh, okay, we might have some sort of like healthy, I don't know, love triangle between Kua, whatever this guy's name is, and Leanne. Like, okay, who's Kua gonna choose? And it's like, okay, I like this. But the more that I see him, I'm like, yeah, I don't want you with Kua. Like you're coming on too hard, too fast. And I'm like, baby, you need to calm. Like it feels like there's ulterior motives there potentially. I'm like, I don't know, but you need to calm down. Plus, the little couple scenes that he's had with Sid have felt more organic in the attraction, which is why I want to ship them, than any time he's tried to approach Kua. So I'm like, yeah, him and Kua, they just not it for me. But yeah, all in all, it was a fun episode, fun episode, and I'm excited to see where the next one goes. I'd like to dive into it now, but my little sister and her boyfriend are coming over in probably like an hour or so. I have to start cooking, so I'll probably dive into this in a couple days or so. It's a pretty light work week, so in a couple days I'll dive back into this maybe. But yeah, hope you guys enjoyed this reaction. If you did, don't forget to like, comment, subscribe, share, turn on notifications so you'll be notified when all of my shenanigans get posted. If there's anything else you'd like me to react to, be sure to leave it down in the comments and I'll get to it as soon as I possibly can. If you'd like to support the channel in other ways, you're more than welcome to join us over on Patreon. You don't have to, but you're more than welcome to if you want to. And I'll see you guys in my next video. Love ya. And before you guys go, a shout out to my amazing patrons. I can't begin to express how thankful I am for your support. And if you guys would like to join us over on Patreon, the link is down in the description. Love you guys.